txawm xeeb keeb txawm nag, cawv xeeb cawv txwm cawv xeeb tsom nraug, kev ruj liam kev ruj coob kev ua mob, poob tag ntseg los rau ntseg. Dhau suab tag sub tag sub ntseg sub ntshav, ntxeev plaws lawm hnub poob tawm plaws plhov plhov hli kawg. Dhau suab teg sub tag, ntawv plom ntawv tuag no dhau suab teg sub tag, sub ua mob cov sub ntshav lub kis vij kis xwm cib, ntxeev plaws plhov plhov hli kawg, ntxeev plaws rau tom huam dub, ntxeev plaws rau yeej teb, ntxeev plaws rau puag yeeb chaw. Suav kuv npam nphau los tias tsis nphau plig niam plig txiv plig tub plig kiv kuv tsis nphau kuv nphau los tias lub yeem mob yeem tsaj yeem xeeb yeem tus niag rov lawm hnub poob rov mus rau li kawg. Suav kuv tsa no sab mob sab ntsag kuv tsis tsa sab nkeeg kuv tsis tsa, kuv tsa plig niam plig txiv plig tub plig kiv, tsa rov los ua nyob ua txwj, tsa rov los nyob ua laus los nyob txwj yeej vam saum dawb ntsis tau, thiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg nawb. Lam hov tsis li zog leej, rau txim toom tuaj raws tes zog ua tib, xwb los tuaj raws, rau twg ua los tuaj ntua, nrog Hmoob tub txwm laus ceeb tug, kuv nyag tuaj tsis khov koob, rau nqa muab twg xwb twg ua los tuaj ntua, nrog Hmoob tub txwm laus ceeb tug, kuv nyag tuaj tsis khov kho rwg nyag teb, ces tos tsis ntiag nrog nqis thab tsis ntiag laub, ces tos rawv tsam lawm kuv thiaj tus hlwb, sawv sam tawm tswm pes nyag teb, sawv sam tawm kuv thiaj tus tawm thov rwg pes nyag nkaus, cov keeb nkaus nyag, txha tub twg ua los tuaj raws, tawm rwg pes nyag teb, ces tos muaj siab cai niam thab, muaj siab kho rwg tawm thov pes nyag nkaus. Tuaj txawm xwb mas ntau twg yeej, ci muaj rwg tsaj ntau muaj rwg tswb, maiv them huab maiv huab, ci zeeg zeeb twb tsis zeeg. Noj kib koj noj hlo thoom tob, noj kib koj mas noj ntoo meej, ci zeeg zeeb twb tsis zeeg meej, maiv zeeg zeeb tsis zeeg meej. Hmoob tub txwm laus ceeb mus, kuv nyag duab rov rau tes tsis dawb neeg nthav. Tsis noj neeg, tso plhuav nyaj yim kab yeeb ntim tes neeb, nyaj yim li kab yeeb ntim tes li yaig, nqa ntuab ntim li tes neeb los ntxuav nrug, ntxuav raws Hmoob tub txwm laus, ces pum nyaj duab, sawv sam sawv kub sam mob ces tuav mus, tuav hmo kev txhawm xeeb, poob ntag ua ntsiag to lawm rau tseg, rau rub rhawv ntawm, kab yeeb nqa ntuab ntim li tes yaig los ntxuav hlau, ntxuav kev cov dhau tawm ntxuav tawm dhau rau, ntxuav lwm kom los lwm kam ntxuav kev cov dhau tawm, ntxuav tawm kom tawm huv, dab mob rau cia poob ntsiag to lawm rau tseg, ntxuav rhawv tob thawm yees ntxeeb, rhawv tuav mos no iab neeb num ntiag hiab poob tso nraug, poob ntag ntseg av los rau tseg. Rub rhawv pab thaum zoo nraim los muag nab, tawb plaws tau 30 kab, rub rhawv ntawm hnub no neeg suab plaws, plaws 30 teb, nim txwv toom nim txwv hno, li chaw Hmoob tub txwv laus, kuv nyam duab zaj hmo kev txawm xeeb, txoov nthav ntiag toj ntawm nim thiab, rau tshaj ntawm muaj los teem yaig, tawm txawm rau pem puas teb, tag nqa pab rhau toog, rhau tshaj to li txwv toom, li txwv hlo nrag. Kev leej twg leej tij las, tam sim kev tam sim thi, tam sim kev mas tam sim sab. Hnub no ua tsheb nyiam rau ua neeb saib poj niam, cov niam tij los sis cov ntxhais sawv daws sib tuaj los saib nraum xyuas, cov tub los mus av rooj tej, tsis tau noj mov neeb ntsis. Yog teb mas tsis tshua heev tsis caj ntu los na. Ntawm no kom tsheb na mas, kom tsheb mas lwm hab txog mas tsis tshua roj lwm hab txog tsis tshua heev los na. Coj nkaus txog yeeb yam tub tij loo thav, tag yeeb yam cuav thaw, lwm hab txog tub txais txog toj nyam tib. Lwm hab txog mas tsis tshua roj tiag tsis tshua heev tiag lauj. Zaum no mas koj tsheb lwm hab txog mas koj tsheb mas tawm tuaj teb tiag los koj tsheb. Tab teem nkaus los teem nkaus, kwv teem tsheej los teem ntsuab, kwv ntua teem nkaus los teem ntua, teem tshaw, teem tshaw khov kho qhuav, teem khov kho qhuav. Ntawm no ces yog Theej Txhoj, qhov tus muam tab tom pab lub qhov ntawm ko, muab tej me ntawv ntawv hauv ko mas yog Theej Txhoj. Theej Txhoj tas no mas mam li muab tus npua ces tus npua twb muab teeb ntawm ko coj los kho nram zoov ua ntej. Mas ib chim mas coj tus npua rov qab los kho kuv tsev no yog kuv ces tsev ntev ntev lawm ces tsis paub thiab tab sis raws li kuv paub ces kuj yog li ntawd xwb. Peb Hmoob kab li kev cai los mus ua neeb saib ib tug laus los sis ib tug me tib neeg no cov kwv tij neej tsa sawv daws ua si. Tsis ntim qaib tau, ua no tas ntsis mam hu plig qab los. Sawv tsees, sawv tsees, sawv tsees, sawv tsees, yus tus nyaj dhia tsees lawm. Lwm hab txog tsis yus ncau, lwm hab txog tsis yus los lawm, sawv tsees rov los mus txiv muaj neeb tuav ntawv sawv tuam. Tuav ruaj plab loj thiab na, plab loj tuav ruaj. Tus tub hais koj ces tuav ruaj. Zaum no mas koj tsheb poob nthav nqis av tiag los. No tus txiv neeb muab xa los rau saum no ces yog thaum ib tug txiv plis coj los hu kuv niam plis no yom. Tus txiv neeb ces nws hu nruab neeb ces nws thiaj saum rooj neeb ces nws nruab neeb. Ho saum no thiaj ho thaum txiv plis hu kuv niam plis no, lub qaib thiab lub qe peb mus xyab los los lawm ces kuv niam plis, Zoo nkauj tiag tiag li xwb kav los. Zaum no ces los nyob ib txhia niag ob puas xyoo no, zaum no los nyob ua xwb ces zaum ua li no, niam txiv nkag roos tag los txias meem peb li xwb, tib nkag li dub nrog no ces, zaum no ces Zaum no cim koj khov rau ntag lawm, cim kev ploj cim kev tuag na. Zaum no koj saib lawm, cim tau hoob los cim khub lawm, cim tau hoob los cim tuag lawm, cim koj ntsej khov khov los ib txhiab ob puas niaj lawm, cim khov khov los ib txhiab ob puas xyoo lawm. Zaum no kev tshoj siab kev tshoj tus kua muag iab tsis tawm lawm. Ua koj saib mas, kev ywj fab kev ywj fwj los tsis nto na. Sawv daws yaj ceeb mas koj saib tso tau los ntxhi los ntxhi lawm. Sawv daws yaj ceeb mas koj saib txais tau 1200 xyoo na. Tsis muaj mob tsis muaj nkeeg tsis pom yaj ceeb na. Kuv laim tag nrho kuv tej ko kom. Sawv los mus rau tsis lus tsis toog tsis lus tsis pw los na. Yog tsis tas li thiab tov li thiab yog tsis tas li tsawg tov li los. Yog teb los teb tseem leej tseem hlo txhob lawm nyaj ntuag. Yog ho nko li ho. Không đồng. Sao à?